Muna iti dito, baka may lumlum. Iti dito. Baka may lumlum. Ingat dito. Yan guys, may tulod, may sudan guys. Kalit ang undaway mga ka-JCQ ket dati nga mismo dito yung barangay Tabtabagan iti ilitiban na Ilocos Norte gapuanan natin inilaeng nga Rabii ket adda dagiti grupo dagiti kabataan wenno dagiti agtutubo dito nga lugar iti nang tulong iti maysang haan nga makalasat iti paset iti daytoy nagbetngan iti barangay Hilario ken barangay Tabtabagan iti nadakamat a lugar. Kapuanan nata si Gon dagito yung agtutubo mga ka-JCQ ket napandalaeng nagala iti datoy abal-abal ngem idi madama nga agal-ala da iti abal-abal kagayan ket kabsat ket adda iti agasawa nga nagpatulong nga maibalasiwa daytoy nagluganan da at tricycle kagayan ken kabsat iti kadaytoy nga panawen ket adda dagiti sumagmamano nga agtutubo nga uri mampay maibaga tayo nga adda dagiti luklukod da no maminsan ngem adda tamet digiti agtutubo nga mapagwadan kagayem ken kabsat inti buyaen ken inti pa istorya no kasano iti panang tulong da digitoy nga agasawa mga ka-JC. Hindi mga 7:30 siguro sir ko adatin nagsilati medyo adayo sir tas kaslang mas asideg kanya mi sir. Hindi uno na sir ko agduwa kampay lang tas biglang nagsuoti apo sir. Sang di agpatulong sir. Tapos diyan ko tinatarayan mi sir gaputa damo miket NPA sir. Tapos di may sa kadami sir ko nabati JNT ngato ti RO. Tagsilsilaw kami ti abal. Silsilaw kami ti abal-abal sir. Wag kami. Tapos diyan ko di madami nga auntie intention lang di sir ko inasid gan mi lang. Inbaga na nga tulungan da kayo man babaroket madi may maibala si tricycle mi bigla met nga dimakel di danumen sir. Okay. Api kadayta nga time nagtudo? Ben sir. Tatan. Doon sir ko madi kam nagdada nga napantimulong sir. Di min dalan idi sir ko nalayos idi napigsa nga bagyo sir. Tas idi sinasara mi biti dalan sir di ay nati pagdalanan sir kasi nalumlum ngamin sir di napino nga darat ko may lumlum damot si indurdoron mi pay sir ta ada partes na nga nailumlum sir sa naibaga pa di bagit na sir ko maunan kami ti namnami itayan imbaglangin ti adda kayo ana sir. Okay. So kadita nga time awan ngamin iti sa bali nga tawid jay nakailae. Awan sir nag-aawid ngamin di padami nga napan nagabal-abal idi sir. So kadita nga time awan met iti katwa dagiti dududwa dalaeng. Ada sir jay balasang na sir. Oo. Basit sir. Ada jay nagti-tricycle. Hanyo dinamag na tagano dagiti titulungan niyo. Aman sir, agawid kami ngamin dito Hilario babarok mandi pastor sir. Nagapanda ka no. Kamo sir. Ay napandam nagabal-abal sir. Okay. So kadita time adu kami ti abal-abal ti ayan niyo. Ben sir. Adu met tinaalayo. Damdam ay kapapan hindi sir. Kaul-uli di kadwa mi. Tas di napasama mo ten sir. Pagbasbasaan niyo da layap. Itakaribkib sir kan iso na sir ko Banan National sir. Mabaling nga iyang among dagiti katuwam. Ni Vince Cactin sir. Bali agkakasinsin ka mo lang sir. Tas ni Carl Jansen ken ni Kyle Jester sir. So ana makunang ito yung pinangtulong niyo iti detoy agasawa nga pasto. Sayat sir. Isang naragsak kami no makatulong kami ti padami nga tao sir. Kaditi nga time kasano met ti Rignam idi ken
Haan ka ba nga nagpangadwa nga tumulong idi? Sako na nga timaray ka nga. Ti damdam mo sir iso. Timaray kayo. Un sir. Tas di kinasarita na di kadwa mi nga imulik kayo sir ko. Napanggam lang diyan na tas madikam nagduadwa nga tinulungan so na idi sir. Nagtitinulungan yung Induron J tricycle. Un sir tas di daddo mga kadwa mi kit isuda man kita ti pagdalanan ti tay motor. Tas dam ti mga iduro-duron di daddo. Napros ba di karayan namin? Un sir, imadalam din. Mairarom DJ tricycle da. Iso ko na di bakit na sir. Naidupan na ba? Na-stuck di motor da sir. DJ tingati karayan. Hamog kida sir di igid ng tingin pagnandag di mismo nga karayan sir. Okay, mabutong da nga mangisulong, Un sir. Ana iti maibagam, karigiti pada yung agtutubo, karita gundaway ket haan nga mailibak nga dala tarigiti sa bali iti pampanunot ng agtutubo. So ana day po'y naramid yo, kasano itas lang maisaritang kariti pada yung agtutubo. Han ka ang duwa nga tumulong iti agkasapulan sir. Tano sikan to ti agkasapulan sir ket si aayat dan tumat nga tumulong kin ka sir. Tumulong tila tati pada ti nga tao sir. Maisa anot na rin nang itimulong ka. Na no kumaawang kayo ket handa nga nakalasat at the same time ket haanda nga nakaawit. Kasta sir agdandanag nga agduwa-duwa. Sa idi napanagito yung sinor kulat asudan sir. Damdamo pa lang sir kasla madi atap ko idi amumi nga pastoran sir hangkam nagduwa-duwa nga timulungan sir. Sige lang sir.